Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодматске элькун иворъёсын. Выль дышетскон ар кутскиз. Гужем каникулъёс бере Удмуртиын 1420 дышетонъя учреждениос ӧсъёссэс усьтӥзы. Со 600-лэсь уно школаос, 670 пала нылпи садъёс, ватсаса тодон-валан сётонъя 97 огазеяськонъёс но ӧнер сётонъя 48 учреждениос. Удмуртиысь дышетонъя ваньмаз учреждениосын туннэ тодон-валанлэн нуналызлы сӥзем сӥё-дано ужрадъёс ортчизы. Валтӥсь интыын, валамон ини, нырысетӥ классэ мынэмъёс. Шаерамы 19 сюрслэсь уно нылпиос парта сьӧры нырысьсэ пуксизы. Ижкарын тодон-валан дуннее вамыштӥзы 7300 пиналъёс. Та нунал покчиослы быдэс улоназы тодэ ваемон кылёз, соос понна нырысетӥ чингыли жингыртӥз. Выль дышетскон аре ӧсъёссэс усьтӥзы элькунысь вылӥ дышетсконниос но. Мар выльзэ возьма Удмурт кун университетысь студентъёсты, тодӥз корреспондентмы Пётр Пушкин. Студентъёс нош ик Пушкинлы сӥзем синпелет азьын сыло. Кункышет ӝутэмын. Озьыен, Удмурт кун университетын выль дышетскон ар кутскиз. Таяз аре дышетсконниын трос воштӥськонъёс, кӧня ке факультетъёсты огазеяно луиз. Удмурт кылосбуръя факультет но та арысен журналистика факультетэн валче ужалоз. Ваньмы азьын сыло одӥг кадесь ужпумъёс: со ӟеч тодон-валанъёс сётон студентъёслы, со наукаез азинтон, озьы ик со пӧртэм университетъёсын кусыпъёсты возён. Вот та куинь ёзэтэз ваньзэ ми тыршом огазе азинтыны, но студентъёслэн котькудӥзлэн аслаз быръем направлениез, ваньмы соос азинтӥськозы азьвыл сямен ик. Удмурт филология, финно-угроведения но журналистика институт. Тазьы нимаськоз университетлэн выль ёзэтэз. Вуоно кылчиос, журналистъёс но дышетӥсьёс, огъя 400 пала студентъёс туэ отын тодон-валан басьтозы. Соос пӧлын нырысетӥ курсын дышетскись Мария Емельянова. Ну, ӧжыт кышкыт но кадь, малы ке шуоно, али уг но валаськы, ма монэ вите, но мон оскисько, что мынам ваньмыз пӧрмоз, но мон быгато журналист луыны. Укмысэтӥ классын мон соин ик лыктӥ Кузебай Герд нимо гимназие, но отын мон туж тырши уморто радио веранъёсты кылдытонын, соин ик мынам сыӵе малпанъёсы ӧй вал мукет кыӵе ке факультетэ документъёсме сётыны. Кышкытлыкез ӧвӧл, оскытэ институтлэн кивалтӥсез. Дышетон программаосын воштӥськонъёс уз луэ. Котькуд студент быръем ӧнерезъя дышетсконзэ азьланьтоз. Ваньмон дырзэс но студентъёс котьку сямен яркыт но тунсыко радъяны быгатозы. Та бордын пыр-поч ужаны кутскизы выль институтысь студсоветлэн правлениезлэн ёзчиосыз. В моей перспективе большие такие глобальные цели, которые включают в себя объединение не только, как сказать, факультетов, но и студсовета, с которым мы будем повсеместно участвовать в мероприятиях УдГУ. Будет сложно объединить две такие автономные единицы в одну большую, но я надеюсь, нам удастся создать такую территорию для творческой инициативы студентов. Туннэ ини нырысетӥ курсэз ми пумитаськом туж, туж тунсыко программаен. Милям нимысьтыз луоз сыӵе станциосъя шудон, ми пичилом отчы-татчы, ми бадӟым курсъёс уже сыӵе образъёсын луомы, мафия образъёсын сыӵе пумиталом соосыз, но оскытом, соос та институтэз быръизы шуыса, ӧз янгышалэ шуыса. Журналистика но удмурт кылосбуръя факультетъёс понна таӵе огазеяськон нырысетӥез ӧвӧл. Азьло аръёсы та ёзэтъёс ӵош ужаллязы ни. Оскымон, факультетъёслэн нош ик артысь герӟаськемзы студентъёс понна гинэ пайдаё уз луы. Быдэс элькунмылы но оскымон, тодӥсь-валась ӧнерчиосты будэтозы. Пётр Пушкин, Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын арлы быдэ радъяськылӥсь «Чаклаське, нылпиос» нимо акция азьланьтӥське. Кун автоинспекциысь ӧнерчиос школаос вӧзысь сюрес вамен выжон, транспорт дугдылон интыосты, сюрес вожвылъёсты нимысьтыз чакласа возё. Акцилэн валтӥсь ужпумез — нылпиосты шудтэм учыръёслэсь утён. Дышетонъя учреждениос пала матэктыкузы водительёс ичигес ӝоглыкен мыныны кулэ. Нылпиос угось чакламтэ шорысь потыны быгатозы сылӥсь автомобиль сьӧрысь яке адскымтэ интыысь. Соин ик водительёс котьку дугдыны дась луыны кулэ. Кылем арын куарусён но коньывуон толэзе кык пиналъёс сюресъёс вылын бырыны шедизы. Удмуртиын пенсионеръёслы улыны тырмымон уксёлэн быдӟалаез нырысетӥ паларын 7268 манет луиз. Со сярысь вераз ужъя но миграцияя министр Надежда Губская. Нош сиён-юонэн тырмытэм корзиналэн дуныз верам быдӟалаысь кӧнялы ке ӧжытгес. Удмуртиысь экономикая министерстволэн чакламезъя, арлэн кыкетӥ ӝыныяз дунъёс 103 процентлы йылозы. Сое лыдэ басьтыса, элькун кивалтэт пенсионеръёслы улыны тырмымон коньдонлэсь быдӟалазэ 8502 манет юнматыны йылпумъян кутӥз. Та катчектосэз Кун Кенеше эскерыны сётэмын. Мар со мучко, песьтэр, черс но кызьы соосты уже кутоно? Та юанъёслы пыр-поч валэктон сётыны быгатозы Балезино каргуртысь «Италмас» нылпи садысь покчиос. Отын пичи визьпогъёс понна нимысьтыз этнографи музей усьтэмын. Нылпиосын но музейлэн ужан радлыкеныз тодматскиз Анастасия Тутаева. Ӟечбуресь, пиналъёс! Ӟечбуресь! Меня зовут Валентина Михайловна. Мынам нимы Валентина Михайловна. Нош тынад кызьы нимыд? Мынам нимы Арина. Балезиноысь «Италмас» нылпи садын кема аръёс ӵоже ини удмурт кылэз дышето. Тодон-валан люканы юрттэ воспитатель Валентина Касимова. Мон весяк вордӥськем дырысеным котьку но вераськисько вал анай кылын. Семья куспамы но, мамаен но, папаен но, песянаен но. Мон нылпи садэ ӧй ветлы. Нылпи садэ ке ветлысал, мон, может, соку ӟуч кылэз но валасал, но мон будӥ ӟуч кылэз валатэк. Мон весь вераськисько вал удмурт кылын. Нылпи садын Валентина 16-тӥ арзэ ужа. Ӵапак татын со нырысьсэ нылпиосты удмурт кылэн тодматыны кутскиз. Покчиослэн мылкыдзы бурдъяськиз, нош анай-атайёсын огкыл шедьтыны секытгес вал, тодаз вае ӧнерчи. Дышетыны кутскимы вал, та ужез кутӥмы, именно анай-атай лэзиз ке пиналзэ та кружоке ветлыны, значит, со лыктоз. А нош ӧз ке дак, значит, мон со пиналэз басьтыны та кружоке уг быгатӥськы. Вал сыӵеосыз но, пиналлэн лыктэмез потэ, нош анай уг лэзьы. Хотя луылӥз, что со анай вераське ачиз удмурт кылын, но нылпизэ дышетэ вераськыны только ӟуч кылын. Туннэ югдур воштӥськемын. Ӟучъёс, бигеръёс, армянъёс но удмурт кылэз дышетыны мылкыд каро. Мылкыдэз эшшо но бурдъятэ нимысьтыз нылпиос понна усьтэм этнографи музей. Отын пиналъёс вашкала арбериосын тодматскем сяна, соосты ас вылазы но эскерыны быгато. Музее лыктӥсько, удмурт кылын кырӟасько, эктӥсько. Туэ Балезиноысь «Италмас» нылпи садын удмурт кылэз дышетон программаез нош ик азьланьтыны чакламын. Ужлэн уго пайдалыкез шӧдскымон. Пиналъёс 4-5 аресысен ик анай кылын вераськыны но калык лулчеберетлэсь дунлыксэ валаны кутско. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын туннэ «Рыжий» фестиваль усьтӥськоз. Азьло аръёсы сямен ик солы кутскон сётоз книгалы сӥзем «Читай, Ижевск» нимаськись праздник. Фестивальлэн валтӥсь ужрадъёсыз ортчозы 13-тӥ куарусёнэ. Ортчем аръёсы сямен ик туэ но фестиваль улсын трос тунсыко ужрадъёс чакламын. Ижкарын улӥсьёс горд велопробеге пыриськыны, пӧртэм мастер-классъёсын быгатонлыкъёссэс эскерыны быгатозы. Озьы ик 13-тӥ куарусёнэ шор площадьын тужгес мусоез горд йырсиё нылаш быръемын луоз. Пиналъёслы горд пудо-животъёссэс возьматыны луонлык сётӥськоз. Со сяна, покчиос понна карлэн пӧртэм интыосаз площадкаос ужалозы. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.